Letsatsi le tjhabile kajeno ho futhumetse. Kajeno ho futhumetse. Jwang bo botala ke selemo. Kajeno ho a bata. Moya wa foka. Mahlaku a sotho ke lehwetla. Kajeno ho a bata. Pula e yana. Maru a putswafetse ke mariha. Kajeno ho futhumetse. Dipalesa di kgubedu le bosehla ke lehlabula. Jwale sebaka ke sa hao. Na ebe o rata matsatsi a mofuthu kapa o rata matsatsi a batang? Na o rata lehlabula, selemo, mariha kapa lehwetla?